Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwancho mulgereria hana Jumatano yeri tukolie 29 umutinyo gatao na kabere mwaka w'icubire 25 nomo chinga kichinde gukwariganya asemese ya mangana maye gatone egiye chinsa 10 kurugete seni kyao kyabene egiye Ensoko TV ayari mutu mwancho mulgereria ngati yabona abere ko bagingo kobombera na gukwariganya omorogoba oboneiga nigo nkoro kwa Daniel omwaga Amaya gatoniye chinsa 10 bene tugochaga korwa ha sensemo ye county ya Nyamira sebono umwarimu mwanene ebwe skuru ye secondary ya Masosa AIC James Mugusu ye gotoka ase ward ya Nyamaya ensemo ye bunge ya West Mugrango ime ye county area ya Nyamira amana abwatani bekisemi nigo abono babwatokire amarago amaya ayora chigotumika na barokibwa abunenchira ye mo bagwesoka ase skuru eyo erense ye siro ye kanise manyekene na AIC egati yamaragayo ebarokibwa chikobwati na moninga barokyo bono bari guchigwanchero kubeka chisigati chire chinyenge usisigati chire igoro ya marwabo na nigo na chenseme ya mamura bari barabarokibwa nigo batari guchigwanchero kubeka chirongi chinyerere gose chiri bakoro so munwe songo pipe trousers asebono kurende abarokwa bari barabasubati baguchikwego mu roberyo gose ngo chibare komina gose tori guchigwanchero komina ase eskuru eyo haya nigo haya kwana hekero kyumuyega wokwana ne hebyegwa wochi asaba lekibo bari bakoreta amatemu abo omwakoria oyeta na bakokora buya kana tuomba kwa unyenyekevu ikiwezekana ongezea mtoto wako blanketi moja kwa sababu ni msimu wa baridi hapa shuleni. Tena tuomba wazazi wetu mkiwa na watoto wenu nyumbani ni vyema mketi muwashauri vizuri ili watakaporejea hapa muhula uchao kazi itakuwa ni masomo tu, hawafikirie vitu vingine chochote. Hawa wanafunzi wetu wazuri tuwaomba muwapatie sare za shule uniform ambaye ni the right size. Na policy yetu ni kwamba for the girls the skirts must be short enough ile fupi ya cover the knees. So if it's above the knees hiyo sio ya shule yetu. It must cover the knees. So tufanye hivyo na vijana tumekubaliana ya kwamba hakuna mtu anafalia pencils. So tukirejea nyumbani tutengeneze uniform ambayo inastahili, na wengine wako na shida ya viatu wameniambia, na kuna mahitaji mengine kidogo. Unajua kwa mama pia sisi wa vijana wangu wanaogopa kuwaelezea. So ukimpatia pocket money muongezee pesa kidogo ya kununua the essentials. Baada ya mambo haya ya competence based curriculum, hii mambo ya CBE unajua yanaenda yakienda na sisi. Baada ya kuchunguza tunapata wakati mwingine wanafunzi ambao wanaalikwa kujiunga na shule yetu kutoka junior secondary, tunapata ni wanafunzi wanaosuka nywele. Kama wakati mwingine tumepigana na wengine hata wakaamua kufanya nini? Kuacha shule. Sasa sisi tunawaambia tumefikia pale, lakini ninyi mtatupa ushauri na tutachukua ule ushauri kwa uzingatifu mkubwa sana. Toske moto no tigara sense meyi ye semi mwancho
aboroki bwa bakoro bamenyekene osimono bwegesongo buna alumni beskuru yoboroso ya agoticha kia ELCK ime yensemo yebunge ya South Mugirango ningo bona besokiri bene na kwena aboroki wa beskuru eyo chikomputa echio bara bagotumeka ase amasomo abo bakoragwa noyo mobo uyu nabo igogo chikobolie kerwo kerekyo MCA kurwa sensemo ye ward ya Bogetenga musubati Rachel Goserakel Nyaboke bichanga nigo bono umunyakirogo amono umunyakirogo bo manyekene buna Frederick Maraga oro nigo bono baereire iganga yabo yo gusira amasomo ase abana abo hekiagera nabo bare habarai bamotuko arebosio changa nteno mwanafunzi w'umukoro w'esikuwega naona asomere tengaitera koikire birengo buna twikiriga na ndi twiranire bocha asingijo bocha kuru as a process of giving back bocha sesikuwega tenkuru bocha kine school twabeire toko yikange emyaka 3 yaerire twatagete program iriga ego ni mwaka gatatu nene program tubwate toko batugocha kero mwaka asingincho tugocha kwiraneri skuru ndi mono oiga mone community leaders tukubwa kero mwaka tubwate program ire engae ngao nyerero twarete mwaka gocha etogocha ni program ire ngao ogocha waitu etogocha amasingincho yokubeka namo twanyara kugwa ibintu kibesa nkeiga keisana kero keisanire egintu twagenda twakorera esukuru egintu keri torarora kigweneta abana boiga buna esukuru igo ng'ase entunde ya gatatu twaba tokoreta chikompiuta twareta mone photocopy machine erinde biche konyara konya abana na abaiburi ngambo ya mono ase ng'encho twakira ase esukuru iga erinde kurwa bakonyi baitu kwegeria abana igoro ye chikompiuta so asedi tukoria twalete chikompiuta ase esukuru gaiga twaira abana basome egakora ntunga kitwasomete gaiga magana computer tare ngoro so asa asenjera yokwire ni kuchase society school twarwete twarangombe yatolete chikompiuta chigaiga gereto abana basome bachagwe kwanya kuchibose igabona asa abantu bekenyoro cyagoti cyake mono goti cyake primary school tweko basabanga aba ba support abana elinda abana basoma burongo bachako kwanya kenyoro gero matukachiri kuchibose. My name is John Tienobu, the head of the institution of this school. Today, we had an occasion of alumni from the school visiting with the ICT or digital equipment, facilitate ICT integration in learning. We are grateful as a school community for the gesture. I, together, the pupils, parents, and board of management, we appreciated the gesture given to us by the alumni, and we keep on urging them to be with us throughout this journey. We also promise to make use of the digital equipment given and also to take care of them. kamutu mwanche mwegeria totigare bona sense moyende oboremi bono unenchira yemo yogosira habaremi nekemerigie chai nigo bono mo director we Victoria Nyamache Itumbe Dr. Abel Kenyoru abenekirie habaremi bense me yobuna mbachie kwegwa ebimeri byabusa korwa asenasari ya motonto okwana himeye tora nigo bono igo igabori abaremi be Victoria Itumbe buna bagendere gutwara chinkwana achokwenekia buna mbachie gwatananwa korwa ase Victoria Nyamache iro babe bagwetene na boigo gosaba omodere gosesi boiga basabira aba director na abaremi batigwe gosone siasa amo na magana yoboremi saritu ababikirite ya motonto otu abegete kusuri tomanya tenga ya bas chache chae go torane nkete bwa chai nyingi guchitumbe igo tutagete chairia ya beira se nasari abaremi moegwe ntwe wana ase body yaito barimi baito moegwe chaiyo osa timo akana nari murasumike igo bono rosi emigondo yaino umutinyokane chaiyo moegwe inkenkenkenka barimi bari mwarosiri emigondo nini muraheri onye mugondo toyo nturi kuba chai ikiana ntotagete kochikoni agende isiko echai ne yaino andi tutagete echai emente igonko irari bageri wakambi yamona se factory ya motonto
sengaki eye nero yatang'ana yamenta 17,000 kilos 17 kilos ase basi chache nero yamenta omosimu oyo mwaka oyo igo bono ekabwatigwa na nyamabariri 7,000 igo tiga tusumeka echae tiagona kuoboa echae eye na ebiasara nabo bire igoro inse onye bire ense naende mbibe igoro naende kemeri nkeyo nkore ngataya ng'a kemeri nkeyo omoremi akoimoka kero omotienyi ogenda kori chibesa kero omotienyi aye ongo omwarimu gongo omosikari gongo omonto bwa serikali orikire okogenda every month kwabogoria egekabu gwachikugora egento kwagenda ebank kwaeba chibesa ebimeri binde okoire emetienyi 6 nimbwati chiavocado abagocha 1 sayia rimwe omwaka nari nkonyora chibesa ekawa 6 neba 3 nebwekana kero omotienyi okogenda kwanyora chibesa igo tiga tokong'ie echae yaito eriegere tomente tonyore engaki egocha nonye efactory nyaganja ekiagera ntogotenena ase ame emiaka yonsi ntuna abanyene baitumbe na nyamache bono gotubangete turangeri abaremi tusukia chende yimotwe mwaka otaraera torore ng'a itumbe yetenene ekine gento twarigitie engaki yonsi koruriere mwanchorete buna omudirector basi chache egento mwang'ete nogoseparate itumbe korunyamache eyio bono yancheiru ne board yaito yancheiru na board member ito bono tiga tonyorane twairwe ekegwanda bono nintu tobwanete gochiesa tokora omopira oyo by December iga twakorire amang'ana ayo omwanche omwireria chingaki bono ebikorwa bia abanto bagenderete kwerusia omoyo ase chinchera chibotutukanu bigenderete komentekana chinsemo ao nigo bono omorandi bwa ekanisa Dennis Sosi esokire na gusanga negetaseni Giensoko TV na kwerera obuya bwo gusanga n'abanto igoro yaria akobachanda kibirengererio ajinonya nigo hakoirira barobwo korengereria agoika kwerusia obomoyo Sosi nigo bono aburiria abantu gotegerera ebirengererio bya abantu bande elio areko bako bakonya na kusansora emechanderia ekanyara koba hage kubabwatia nigo nachire azichinga kichiga komanyo mugusio ondonsia sabeta amna bari bakubike gusinga chinga kichiga tomete yabere chinkong ngabono igo moigwete nga ebikoro bya abantu kwerusho buguma byabere byabuchira mono bakegwikera nga wango iga moigwete matukatara jina eta mange mwabisote wa serikali nigerusio bugima ye korokie nga abantu mbabwate mechando irasa magima yabo ire yabene iyo monda gwikera nga akera aburi richi kwanyora nga richi buri cyaso bwaye nigarora nga taise ni komenya sobugimo bo kone no gosemeria kwane nabo igo no korwa bosemia gochiase kero monto inga obogimo botobwate mburi obwaito nabo igo nyasaye ere nigatomete Yesu Kristo achegeranya ko bagotobugererio bugimo bwaito egera nya ko batoko ba abasibole na nya ko batoko ba bagusu yonale go sabanga oyo mintone ekero bwa tomo chando soguma bwao kero bwatelingana lia bere liko mono tema mono onya ko bakumanyanga no nyoro muntu oyo rogo sanga monero mochando juro bwate egere anya ko bakagokonya ina beko banga kero gusanga amono muntu niyo konya ndilingana lia bere linene kolende ta gotebinga muntu ta kubora nyasaya arabeke egere kara kwa mateiro mochando ugo anya ko bakagokonya igonda te gusabanga kero bwatelingana tiagukira kero bwatelingana tigakogenda kwana cho bumwa bunya ko bokwerusia nabo igongo saba ase abantu abaria bantu ba kolega sibalense yaino na asabire nga moteme komanya abantu emicande babwate nabo igo chinga kichiga boni go chire chinga gichinkong ochumiere nkong abantu okonyora gwetire emicande ase nyumba yaye okonyora omonto endagira teyo besa teyina bakonyora nga eke no muntu wikase gasi kero kenda akarini pipipi bona ago chiro kugoro nabo okonyora ngonyorirwe igo naye gosaba nga ekera moko romonto abwato mochando litangani
utaramuomani utaramuboria karaira chinga kinke ubori nga inki osikiagera ringani ririaba asinjo ni maete nga ringana rikoba keroke ndia nyakoba eger nyakoba tokumanya nga omochando umuntu no liagwetera eger nyakoba tokuba accommodate asemere mo yaito benya ko bagotwara bakanyogo twara omorembe nabo yongo sabanga nonekera bagokora asemiremo nya omuntu olibagalise inekero omuntu akosabira agoteberenga ningi gwete bobe keroke ndia komobetereria tokumanya nga okoigu bobe ne birengera liabwate mweri bagati mukebya na inde mobwatie nabo igo abanchu bana none biashara rero yabere bikongo nabakonyoro omuntu arengese biashara akajia kaimo kichideni otwarire jiloni nabakonyoro omuntu ebintu ebi byamochandire oyo minto toikera kurusia sobogi na togoska mutu mwancho mwire lya bono nigo murikyo monene hase wizara ye chinguru chyo murero imeyense ya Kenya Alex Wachira amona babitsabande kurwa ase wizara iyo nigo litukira lero bayikire bene bosyo bwe committee yebunge erekwene mubolyo iguri botumiki ibwe nibo yo mwaka ichiwe nongebere enanye e committee yo nigo yaboli amaboli amakongu igoro yo kwirania gwe chishiringi chi bilioni ibere gochi aseke gancha keria akenibo imeyense ya Kenya chitari koba chigotumika. Is Engineer Kennedy Owino then acting CEO, or he has just been delegated for the purpose of this audit? Yes, who signed the letter? This one, honorable member is referring to. Whose signature is this? Chair, that should be Engineer Singo, who is the acting MD, who has been designated by the CEO, who is out of the country. But Chair, let me say that as the committee guides, also with the enactment of the GOE, agencies and GOE now directly report to Treasury. They don't seek our approval to travel. So Chair, we are only left with policy guidance. So, Chair, at some point, the committee will have to rule on who appears, which accounting officer appears. You see, PS, you are just complicating yourself. You are not the only one who has sagas. We have sagas in agriculture. We have sagas in roads. So, if the PS for roads comes here with the DG for Kenya, why should you not come here with your DG for Kenya Power or for REREC? There is no way you'd be treated like you are different from other accounting officers. Chair. Wancho mwiri cha utochi deka 15 igoro yaga toneje chinse komu kyabana maragoba no tokora mangana maye senchera yogo ni kuri ntrachi gukora asase meri chiko soribu na botambe ni gobono e club keria akiam Seto FC kemanye kaine mona buna Dago Boys hekibato menye bwa chinse mo chibu ya Dagoretti Note lit koria ankyo amana it koria chuma tarike merongeta to tarike merongeta tenemo bawo chikwariga ya bene chiko sori ichokoria abagosoria abanya gose trials asegeti gose asegeti keria agia BP grounds kegotoka imaya Semeria ya Kawangware uchakalit koria nkyo kitali kigose chisa isato ochamambe kwa kamaragoba nabego alit koria chuma bunenchira ya megote makonyora basai na koreta mu bali babate biegwa abien koyo nabego chikonyara koba muneka kobarosia kobagira na kwenekinga abanyorere amachiko se banyorere na banyorere na komenta ebiegwa abyabo iklabu kya Seto FC ne kosoria aseligi ya regional sekinse yoro sagarwe nkojense ya Kenya FKF ime ya zone B aiga ime yo yiga Nairobi asebono bagendete kweliganya busyo bwo kunyara bagosoria baya megayo kubatuka bagosori bali abakuru 32 bagende sedirabwe bingao nigo bona batete chikoreta nyende abagosoria baya na nyigo ayo bwateke gogi nkoyo ntegerete na bose igondigerete century ya bene abukumoke bisero byao ikasege sero krigia BP me yakwangwa ritkoria nkyo uchaka chinsa isato chiamambya onyara ko bakugwe pimagari aboro kieke kwa kyao na bwego bwenyarari bagari kugosoria nkoyo yensemu ya regional C aiga ime yo mochio Nairobi ase club kibono keba kia bariganire abagosori bande bonsi bali batagete hocha kwonokia itaranta yabo baikirane ase chinsema kiria achia BP ritko oliankyo nigo oyo guchikira na roto ukoneria okonyoro kuya na bwego tokoneria megeria maya na bwego nya kugochikora kanu bateke yagwa ndiyo gochikochorwa bene kugosori club ekieserigi enyu mwaka wechibene mengebe 5 nomo baikuma mwaka wechibere merongebe 5 onebere season yenye gochikochaka hinseme tienyo yomo orebosio unabotambe habarenge nenche asensema iri imanyelyo nere Salome Kerubo na bwego mega yemenyoncho ntwabata Kelvin Magoyi na bwego Felistas Kabendi abene kiribene buna chibicha mona mariogi awikere asenchera ere yobwene igonkoro
kwa Daniel Omwaga Thomas Koska keremotu muro bibongoria marekonera Edu Nyang'ao mwana mboka guchakira moniga wikega tonegense ya Maragoba. Bye bye.